Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isayas. Kuna ti Apo, umay ko umungen dagiti tattao iti amin a nasyon. Inton maumong ko idan, makita danto ti maaramid ti pannakabalin ko. Ket maamuan danto asyak ti mangdusa kadakwada. Ngem ispalek to ti sumagmamano kadakwada, ket ibaon konto ida kadagiti nasyon, ken kadagiti adayo adaga, adipay nakadamdamag kanyak, wenno nakakita iti kinatanok ko, ken pannakabalin ko. Ibaon konto ida ijay Espanya, Libya, ken Lydia, agraman dagiti pumapana at tattao na, ken ijay Tubal, ken Gresya. Ibagadan to kadagitoy a nasyon, ti kinatanok ko, yawid danto dagiti amin a kailyanyo, nga agapu kadagiti nasyon. Iti danto ida akasagot kanyak, ilugan danto ida kadagiti kabalyo, mulo, kamelyo, lugan apakigubat, ken karison nga ipan itinasantuan abantay ko ijay Jerusalem. Yegdanto ida akas iti panangyeg dagiti Israelita kadagiti daton amakan iti templok ana ikarga iti alikamen anadalus iti imatang tilinteg. Pagbalinekto apapadi ken Levita ti sumagmamano kadakwada. Ti sao ti Apo.